Sekian lama aku tinggal di daerah pesisir. Mencari keriduan dalam jati diri gua. Mengingat gua punya keluarga sekaligus tempat lahir gua di daerah Wetan. Baik, dini hari gua mau ke sana. Lagi kerabatnya. Buat haus. Buset. Jatuh lagi. Lama lagi. Perahunya mau ke sono. Mana hujan kerabatnya. Lepas lagi. Tunggu dulu. Jalan masih jauh lagi. Daerah Wetan. Kenapa hujan kayak gini? Nggak apa-apa lah. Sekarang sono. Makasih ya, Pak. Buset. Ya, apa nih orang nih? Kagak ada sepotong acan-acan. Gimana sepanjang jalan musola kagak ada. Sholat lagi. Sini pas. Sampai ke sini jalan. Kenapa jadi hidup ini jadi apa? Jauh. Jalan masih jauh lagi. Mau ambil air juga susah. Lu kan kayak apa? Ntar dulu. Nggak deh, pulang dulu. Gua senang jasa. Masyarakat gua usir-usirin. Gua mau bikinin jadi kesenangan. Karena duit gua banyak, apa numpuk, gak kering-kering. Bakalan habis, tujuh turunan. Terserah gua mau jadiin apa juga nih kampung. Karena ini udah milik gua, udah nggak ada yang larang. Masyarakat gua usir-usirin semua. Lihat dulu, takut masih ada yang nginjak di kampung gua lagi. Gua akan gua habis-habisin.